kawin cikang wang amasang. Kaden Cibungut poncang. Mangga ledang kepada ngampura. Sing nyandang ben matur. Mengane rumah sengon lah. Aku bener bapo bintang demit kelah panak banyak. Cokor. Nih boci sing bisa mau baso. Si punyong dek, gelah ke perajaan, lunas titel lah. Inya tirten ya. Ganti dia. Punika sane ngawin ang melarti yang mang dun ngawan. Hello, walau deko ja sebagai gen-gen ja deko ja saru-saru. Bos, beli jagi ngawin tenang peparu mani. Ngeri ini nyuk titit yang muru nang sekian matu ngangan beli taman kan dimangkin beli. Man ako nila karta ko na nga di kapining beli. Prabano suong jani. Sapu cinga titit beli saking itigang rain. Setata egar kemon beli dan nganikain sekian titit. Punika sane ngawin ang melarti yang mang dun ngawan. Terus nikain titit. Kerana beli egar tu aneka ko na nga di. Kemudian nga di tangruh. Apa sangkaning mapi-mapi. Apa mirip nyug-jugin kena beli. Alo ayu apa tadangan ini di puri kauripan. Kaden tua hati dogen anak ajak ni. Apa kerana beli leang? Apa kerana egar? Sesukat beli, sesukat hati. Nutup mantu, ngelah mantu ye yayu tomong. Pianak yani paman agung. Nene yang ngon beli suka di sajron ning kena. Ken mawinan gitu. Manut pengenikan ide anak lingsir, anaknya meragawikan. Ien suboi pianak, nyak satinut teken pituduh rerame. Ditu kone ciri. Kula wargane lakar nepukin rahayu. Ben besik ne adi. Ien tumus wecan ide sang yang pramukawi. Ngelah lantas adi beli cucu. Sing prakat tadi paileke tadi jelema di menusa pate. Ne ane sangat legayang beli dikenak banget di nawang. Mana hang tiang napi sane ngawal tuang sedang gadis depan. Oh, sangkaning beli medar pemantu. Wawu kemana antuk tiang? Awenan wenten ipon yayu tombong. Manten beli sane sayang ang beli dimakin. Dong puniki sangkaning sayon beli ya. Benar, sebilang wai kasak isi sarang ipon paman agung. Dong napi nemles tekaning teke ipon yayu tombong angen beli mantu. Kan wenten sane siosan mari angen mantu ha. Beli yang menikah teh kawantanan ipun yayu tombong. Nampen yayu tombong sane siosan beli. Ken cara bangkung amanah ada bis. Pas jakti nene beli. Yen menikah kawantananipun seneng bagus. Rasa ten mesai sarangipun yayu tombong. Dong beli medewe winayone puniki. Beli medewe winayone ya. Sangat san ya di walan karo keken. Sing san lah hitungan dikenah yang aitis. Juta titiang tan suka memantu ringipun. Yen yang menikah jelek ipun nih. Jelek gobo, jelek hati ipun. Nape nih yayu tombongnya sani senangin beli. Potongan ipun nih becek. Goban ipun nih sani jekek. Hah? Diolas na. Napi? De ngimpak po. Nenak perana pangadinawang. Beli. Kocol rasa dia. Beli uning. Sio bulan titiang endel ngadut. Ipun nih cening bagus. Risampun lekat, beratnya nih pone makin kinucap. Dong aloh, elah beli nyangkepan sarang ipun yayu tombong, ha? Sing ngadelenan gue nangen mantu. Yen mantu apa pesemetona nih? Nyajang sana. Oh, marah keresap ban beli. Bani adi ngadut sio bulan,
Jani disubur ne kelek paksan beli gitu. Pantes ngadot sio bulan tuh sayang ngona di teng-teng pejan. Beli napi Angon adi abu-abu, Ya. tuyok adine dogen pangajine beli. Man yen tuyok beli ne sing ajine nanti. napi tu yo beli nang bawa sang. Oh tuh, Elah dogenan. yen kati ngejer untuk beli ne ngai keke. Kajen. Dikesan dengan pernikahannya. Beli. Yang yang menikah kewentan ini pun ya yun tombong, kemudian nikah kemana sayang beli mang dedados mantun beli kita kemana itu untuk titian? Kengkeng jadi nih kayak beli nih. Ini gini adina. Jani diolas pesan, so nimpak itu nah. Cara ibu ngelang gurus ngelang murid sinyak nyampat benar dia. Ini nak perana nih, ia nak cerik. Maret lo ngoton, maret dua ngoton, nimpak adik itu bisa perakat, bisa mati ya. Beli. Batak impak titiang beli sampun ngenikah kadipuniko. Yen titiang sampun habis sakit mana titiang. Rikalo ningap pekrimek banyak riki. Ipun rikalo mesandek sarang yayu yang ditomong ipuniko. Sampun habis pekrimek banyak riki rasa sempat mana titiang. Ang di ngahang malu munyen beli nena. Dejagwi rosok itu bang beli mau pindah. Ia nadi kelah kenah dalam, dia lebihan kena selam buku. Apa kerana beli melaksana buku ini? Adi nawang, pengapih beli penampun dini di Kauripan, ya ipaman agung. Reraman ya yayu tomong, kengkem. Sejauh ini bakti ini subuh kaliwat, uling itu sang meraga raja dewata kayang jani. Sing ada ampatan kuih. Ani pin besik, ani subuh nawang. Kengken kegaduhannya nih yai paman agung. Setate ngelarang ane madan dura cara dini di bumi nih. Yento jani singisinin buku kenaknya nih. Sinah lakar ada biota. Sake wala kene. Beli singja sangkading jajah. Beli saat maka tedong jagat dini di Kauripan. Misal dia beli. Lakar tadi caru, yen subuh nyarunin bumi. Sake wala kene. Tadi beli dogen betungkas saja i paman agung. Sinah apan kalingane ngeruwo binede, ada ane tineh ken beli ada dusing. Ane tineh sinah lakar membela pati tekeneng beli. Ane sing setinut lakar membela deh ken paman agung. Iene lantas beli tungkas. Liu lantas banyak ini tanpa dosa ngemasin. Angon apa lantas beli. Ngalih keagungan, ngalih kewibawaan. Didor bangken banyaknya ane sing lah dosa. Ne ane sangat angon beli kenap. Jadi kene. Yen yayu tombong. Yen ane yang cara tombong ane benak. Ento nak dadi angon ubat panas pasang. Kuskus tombong pesang lantas jangan gula batu. Nyak ilangang panas. Yen tombong ini ki kalangan beli napi. Tombong ini angon ilangang panasnya yai paman agung malu. Cara ngarepin sampai galak. Yang jadi lawan ya mincang-incangan, sinah bakal bayar. Jadi usu-usuin malu. Di siang tanduk nih, apa nggak ya tadi boh. Larapan ipun yayu tombong maka kuangin diriki. Mang dondo. Idongan dadas ipun pacang ngurus gada iriki. Idongan, paman agung lakar ngurus gada di ini. Yang itu pernah kelingin sujati. Kemana? Dia jangan ngepros gitu. Ampura yang beli. Pemekasan yang utama. Kuningang titiang painikan sewa lepatro di kunika. Sapun api beli. Sewa lepatro ane uli bicarakan. Inge. Tak ini. Ada pinunas yang ceneng bagus. Apan jani itu ada karya agung di pemerajaan. Karya memungkah. Ngentak linggih. Ngentak linggih. Nari. Beli presiden ketua rapang. No dia karyanya ceneng bagus. Nah yang kena beli, apang karya utama, dia lah kartemu. Apang mangan masih nolia nengokin karyanya cening gitu kena beli. Ini makin sampun iki. Purun titiang mitat dan kayon beli. Dan yang makin sampun sios kewentanan. Icening bagus. Sampun ipun mederbe soma. Sampun ipun melarang sedaging geras-geras ramon. Pecekan ipun niki nungo mereka. Semaleone makin sampun galah ipun mangdone. Amenapi semetonane saneng rawuh mriku. Sira-sira kemawon semetonane saneng rawuh mriku. Ipun mang betata suling beli.
yen keto dewan patu teh kayu lagi jalan di ceking bagus nih wen pidan senyadeler anak iya lakar nyangre nyayut kekuan beli Inggih kuat kayu. Ini kan. Ajen gumine resesi kene do. Len kadirasa jag bingar kliahane jani apa mawenan bingar apa mawenan terang. Listrik yang ngebior. Nyamoy bentar kice ya koordinat. Wow, medal kerasakti. Mendengken siluman Bobi. Mabat kan bolon cida di jelemoy. Tar Kengken. masan ke kene nejane. Iraga harus ngelestarian umat ini Man, melajah menemu kekawin maka kidungan pangade angon ngaturan ayah ritat kalau dalan di pura tar. oh yen bentuane je saja pesan. Ah, Jani sing kene angon ngapalang beno pangsing keceluak di ngayah di pura. Mas. Liu apa dano paro pesantiane rau. ah. Jani lana padano melatih malu. Nah, Yen jang mau ke kawin cikang wang amasang. ah, Yen jang mau ke kawin cikang wang amasang. kaden Cibungut poncang. Masa nih gitu nak. Oh artiang. Ngartos. Ah, nah, seret. Kang wang ning udan-udan nang jemaah. Nah, pangaluh kang ban makpak. Lalong. Kekawin apa misi melalung senang ngelek hati? Do ketua ngebeno mau kekawin. Kone nang nyarik kok. Lalong makaman nanya. Oh, ini cerita yang sana makin wawan yang malih pisan. Sap Ci. Lalong makaman nanya. Oh, ini cerita yang sana makin wenten kocap anak melalung. Riantukan kemat manahnya nih kemawinan ngambil kaman angonan nekeping mangnonen tuan melalu. Yang ngena ya le Sane nintan metekap punika ngena. Sane tekap ngailet sapunika. ya karang
amasya Geginanya nih wanta senang mayuda. Ya Allah sing mabulu Riantukan keginane mesiat nike makawinan makwe pulunnya sanil as nike mawinan ngeranayang le. Ya pulas nema tumpo Oh ingih tiang sing juaring orang. Ya dop ya mati Dok itu ange bawa makawin lek katin jangan tar. Budang cilak Misil lek sing mau bulu. tekengkenang awak ke pasar beli bawang Apa? awak mula dasar buang tekemogen kena ye tekepuro makawin melalui mah melayap betaro Busan kekawin siapa? kaden cijang sing lah kenal nih jang nak bebiso ngejang bebiso nongosang tawak melang nak kini wangi jatuh nama kekawin melalung Bos busan cing orang ini duduk sih. kopeng ci mula bongong malah long Pegateng ci. teman Dunia sekat melalem. Dan ini melah luang angsa. malah long makaman nanyar dijada nak melalung makaman sing melah long anake makaman nanyar Yo ngenah yo ilit. iya ngenak iya ilit tawang tok Mun bisa aja nang ngenah ben bisa ilit. ye nak mau balik wayang tok Balik wayang kene. men ya nak mau balik wayang apaan apa balik kok Lawat nih. tu bojo lawat nih nak apa balik kok men wayangan jauh dalangan sing ilit dino kan kelere angkal yo ngenah yo ilit Yo kerang mesiat. tasal mau balik wayang jog ngisikan pemesiat Nih asing mau bulu enggak nih. iya lah sing mau bulu men lakar wayangnya apa Belulang. tu bojo mau belulangan sih lah sing mau bulu Nah ya kerang metumpok ini. iya pulas ne matumpuk Oh, men ya nak ngejang wayang yang kena sing pil-pil kata pulas sangat tumpuk-tumpuk di keropak tadi nak ngejang wayang duduk kita kayak kena ngopet nang keropak iwang tiang jero dalang.